أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدار الرين آمين. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang mana pada saat ini berkat limpahan rahmat serta taufik dan juga hidayah daripada Allah sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul kembali bersilaturahmi dan juga alhamdulillah sudah melaksanakan sholat maghrib ditambah lagi dengan berjamaah sambil menunggu datangnya waktu sholat isya kita isi dengan pengajian agama yang mana mudah-mudahan perkumpulan kita termasuk perkumpulan yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau dari dahulu sekarang hingga akhir zaman. Alhamdulillah kita kembali bisa melaksanakan keparduan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu melaksanakan sholat yang mana sholat ini adalah salah satu pokok daripada agama kita Islam, yang mana as-salatu imaduddin, sholat adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Barang siapa melaksanakan sholat maka ia seolah-olah mendirikan agama. Faman tarakaha, dan barang siapa meninggalkan sembahyang faqad hadamaddin, maka sungguh meruntuhkan agama. Bahkan disebutkan wa qala ba'dul ulama, sebagian ulama mengatakan di antaranya sebab-sebab kebanyakan manusia itu su'ul khatimah, di antaranya arba'atun, ada 4. Yang pertama at-tahawunu bis shalah, ay at-taqassulu ala fi'liha, yaitu menganggap remeh, meenteng-entengkan sembahyang. Nah, ini ujar ulama, meenteng-entengkan sembahyang nih, meremeh-remehkan sembahyang. Nah, itu bisa menyebabkan su'ul khatimah. Jadi apalagi nang kada, ya kan? Nah, ini nang kada sembahyang lalu. Nah, ini nang meremehkan aja. Ancamannya su'ul khatimah. At-taqassulu ala fi'liha, artinya koler, menggawinya. Wayah-wayah tagawi, ya kan? Wayah uyuh kada tagawi. Kadang-kadang asar taka waktu manakah? Kadang-kadang tokodo misalnya, nang kada darurat nih. Itu ancaman daripada Allah. Apalagi nang parai lalu. Nah, nang tamat bangja, maginnya tamat ya kalau. So tamat ini luar biasa. Tamat nih, masya Allah, tabarakallah, tamat lah. Nah, itu tadi. Jadi hati-hati sembahyang nih kita jaga benar.
Nah, amun kada kawa juga, amun kada kawa tuh berjamaah misal, mungkin rasa kayak apa, belum siap lagi turun berjamaah, gawi di rumah. Nah, di rumah barang gawi, yang penting jangan ditinggalkan sembahyang ini. Nah, tapi yang bagusnya berjamaah itu jelas sudah lah. Cuma artinya tuh, andai kata kada lalu gawi di rumah. Nah, kalau supan misalnya, ya kan? Nah, atau misalnya kemana kah? Cuma ada aja bang nang lain lah, banyak di lain. Nah, cuma ada orang sini lah, di sini kan ada di lain. Nah, usahakan tadi, tuh ya hati-hati kita kada sembahyangnya. Yang kedua, wasyarbul hamri, pecandu. Nah, khamar. Nah, pecandu, amun kada ampih. Ini bahaya ini. Dahulu lah waktu masih buka di belakang nih. Nah, penopir sudah di sini lah waktu bahari. Sudah lah mungkin lah. Nah, tahu ipin di belakang sini kalau. Nah, tahu aja kalau lah. Nah, kadang suah ke sana tuh. Tahu aja. Nah. Nah, kita ya Allah. Kalau lu lewat suah ya bang lah beberapa kali dahulu tuh. Nah, lewat aja bang. Bah berat ya kalau situ bahari itu. Nah, ya kan? Nah, itu ada yang pembunuhan bahari di situ. Nah, datang polisi kada maknui kada. Kayak dilihat akannya aja pembunuhannya. Nah, mabuk pertama, sudah mabuk. Nah, imbah pulang tuntong. Kan bulikannya bakal lahian, mabuk. Kan kayak apa dosanya nih. Nah, Masya Allah, tabarakallah. Nah, itu bisa menyebabkan soal khatimah. Wah ini kan kada kawa nukar minum-minuman nang larang-larang nih. Nah, lem, ya kan? Nah, lem ada nang lu pernah melihat lah adonan autan dicampur lawan apa diingat dulu. Autan ini kan nyamuk aja kan ada parak autan nih. Iya kalau autan nih kada ada parak nyamuk kada kepingin ini manusia nang meminumnya pintar kada pintar benar nyamuk aja kada kepingin orang autan dicampur apakah minum teler lah. Nah ini membahayakan juga ujar ulama kalau ditarusakan terus menerus. Nah ini soal khatimah akibatnya katanya. Yang ketiga, wa'azal muslimin. Nah, menyakiti orang muslim. Nah, ini bahaya juga. Menyakiti orang muslim ya lah. Nah, makanya khairun nas ampa'hum linnas. Sebaik-baik manusia ujar Nabi, itu orang yang paling banyak membawa manfaat bagi manusia. Itu sebaik-baik manusia. Paling banyak membawa manfaat. Nah, macam-macam yang membawa manfaat nih lah. Baik mungkin tenaganya, pikirannya, dananya dan sebagainya membawa manfaat khairun nas ujar Nabi sebaik-baik manusia ampa'hum linnas. Orang yang paling banyak membawa manfaat lawan manusia. Nah, inilah yang bagus loh. Nah, ini menyakiti lawan orang, mengganggu lawan orang. Kada tentram orang. Datang ya kalau takutanan orang. Nah, masukkan sepeda motor kunci sepeda motor ya. Padahal lalu hasilin. Nah, takutan orang. Nah, jangan sampai membawa ketakutan kita ke masyarakat. Kenapa? Nah, karena kita akan membahayakan ini. Nah, orang yang membawa bahaya, saja kemudaratan manusia kada senang, karena menyakiti manusia tadi, khususnya orang-orang Muslim. Nah, baik perkataan, perbuatan, ini menyebabkan su'ul khatimah. Nah, jadi jangan menyakiti manusia. Nah, atau kita tadi bakal kalah aja menkawa tuh. Nah, jangan sampai menyakiti orang-orang muslim lah. Nah, karena doa orang muslim itu mustajab, apalagi terzalimi. Yang keempat, huququl walidain, durhaka lawan orang tua. Nah, nang empat ini banyak menyebabkan su'ul khatimah. Di antara nang empat ini nang paling banyak. Nah, lah. Dan orang tua nih. Nah,
doakan terus jarahi kuburnya. Nah, sembahyang belajar, sembahyang mutlak, sembahyang hadiah jadi orang bahari. Cuma wah ini sembahyang mutlak, dahulu tuh sembahyang hadiah. Nah, karena biasanya menyuruh orang, imbah menyuruh orang nih dijulungi hadiah ya Allah. Nah, itu nah ya sembahyang hadiah, padahal sembahyang mutlak itu bujur aja, tapi bujur aja jawab lah. Nah, usali sunatul mutlak itu lebih aman bang, nah itu. Oleh usali sunatul hadiah ya ada bapak juga hadiah tadi. Hadiahkan pahala. Tetapi nang bagus ini ujar guru-guru kami sebujurnya anak atau keluarganya. Nang bagus menggawe nih. Nah makanya mau ada orang tua meninggal lah. Nah atau siapa itu bagus nang menjaga kubur itu biasanya anaknya nang bagus itu. Nah ini yang dinantikan benar lawan orang tua. Atau cucunya kah, kemanakan kah itu nang bagus. Kita kan di sini maaf, orang disuruh bubuhan pondok ya Allah. Nah bubuhan pondok ini lambat disuruh. Nah asal tadi hadiah tadi ada. Enggak ada hadiah ngalih coba. Nah itu tadi orang pondok disuruh ya Allah. Nah tapi itu bagus saja juga. Coba andai kata tentang bagus tuh anaknya. Nah tapi kalau kita tuh ada umat mengaji lah. Minimal kita tadi apakah disududuk satu umat juga. Buat duduk satu mat atau tadi antari banyunya apakah modelnya tuh ada juga tuh kita membantu saling bantu. Nah ada nang dikajian 3 hari kada sing munculan tuan rumahnya. Nah imbah itu pulang nah, anaknya kita dipak mana-mana kayaknya nah orang nah sian itulah. Tapi mun buan pondok amanah insya Allah. Nah kalau nang lain nang bahari ya kalau nah mana-manakah orangnya. 3 nang menjaga, seikong aja ada, 2 kemana kah? Itu tadilah, itu amalan tadi nang 4 tadi. Nah, orang toha. Apabila digawe ujar ulama itu menyebabkan su'ul khatimah. Nah, itu dijaga baik-baik. Muhimmah sesuatu nang penting. Jadi namun penting itu ulama katakan berarti penting Pak. Ketahui olehmu hai saudaraku bahwa seyogyanya lah seyogya ini sepantasnya katalah nah sepatutnya ya kita di dalam sehat badan yaitu bersamaan takut dan harap. Nah jadi kita sehat ini ada takut dan harap. Takut lawan siapa? Yakni takut akan neraka Allah yang pertama. Nah takutan kita lawan neraka. Nah jadi kalau awak sehat ini ujar ulama dibagus dibanyakan takut pada harap. Harap tuh rojak ya mengharap. Nah kalau kita sehat banyak takut lawan Allah. Takut yang pertama takut akan neraka Allah. Nah, neraka api neraka. Khusus dikisahkan Imam Ghazali bab neraka luar biasa. Ya. Nah, panasnya daripada api neraka nih. Mikail itu waktu Isra Mi'raj dikisahkan. Nah, berdiam terus. Ya kan Rasulullah jangan berpandir lawan Jibril nih alaihissalam. Berpandir sepanjang jalan. Mikail ini berdiam aja. Lalu ditakuni Rasulullah, ya Jibril, ini kenapa Mikail ini kada suah berpandir? Pindah ranai aja. Lalu ujar Jibril alaihissalam, ya Rasulullah, dahulu Mikail ini penggaya orangnya. Nah, penawa, pengisah. Tapi setelah Allah ciptakan api neraka dan Mikail melihat satu kali, sejak saat itulah tidak pernah tertawa lagi Mikail. Nah, dahsyatnya daripada api neraka. Nauzubillah lah. Karena bisa tertawa lagi Mikail karena melihat barangnya melihat. Kada suah. Nah, sekali aja melihat ada wani lagi. Jadi kita ini perlu takutan lah dan api neraka nih. Nah, kisahkan bang sip ala jahannam ujar Nabi. Kisahkan bang wahai Jibril jahannam nih nah kisahkan. Lalu dipadahkan Nabi, dipadahkan Jibril neraka ini, gesan ini. Pas neraka jahanam berdiam Jibril. Nah,
lalu ya Rasulullah, ya Jibril kenapa? Limadza taskut? Kenapa pian berdiam? Lalu ujar Jibril, ketahuilah wahai Rasulullah, jahanam ini gesan diantaranya umat-umat pian. Oh Nabi, adakah umatku masuk api neraka? Jibril, ada aja Nabi. Ajar aja lu. Jadi jangan dikira surga berataan lah. Ada umat Rasulullah tuh. Tapi mudah-mudahan kita masuk surga ya Allah. Jadi pasti jendah umat Nabi Muhammad ada masuk api neraka. Dikira Rasulullah masuk berataan. Lalu kisahkan bang, jahanam ini nang kayak apa? Lalu dikisahkan Jibril kada kawa dikisahkan ya Rasulullah, daripada dahsyatnya api neraka jahanam ini, andai kata ujar Jibril dicucuk satu lubang atau ada lubang bagaikan lubang jarum. Lubang jarum ini kan kada halus benar. Nah, keluar angin daripada yang lubang jarum tadi. Gugur ke dunia, hanguslah api dunia ini ya Jibril alaihissalam. Hangus jar dunia ini. Dapat apa? Angin yang keluar daripada jarum, lubang jarum daripada api neraka jahanam itu. Panasnya api neraka jahanam. Nauzubillah. Sudah tahu nangka ini takutan kita. Ya Allah. Kada wani kita berbuat maksiat, minimal kalau sudah tegawi istighfar kita. Ada dahsyatnya itu. Andai kita menyium daripada bau neraka jahanam, niscaya matilah manusia yang ada di alam ini ujar Jibril. Kenapa aja Rasulullah? Karena baunya daripada ahli penduduk api neraka itu. Jadi jangan sampai kita tadi. Jadi kita perlu takutan neraka jahanam ini. Takut. Dan yang kedua, takut tidak diterima segala amal kita. Takutan. Gusiah amal kita ini ditolak. Ini kan amal itu bisa diterima, bisa ditolak. Pian maulah proposal aja gitu. Ya kalau nang apa sepeda motor apa nang motor dah. Nang bannya 3 dia membawa atau apa diingat itu. Tosa. Tosa itu kan bertahun kadang-kadang ada keluar juga tosanya lagi. Bisa diterima, bisa kada. Lawan Allah nangka itu juga sama. Bisa diterima, bisa kada. Cuma kita tadi bang berharap harus lawan Allah nih. Cuma ada ujar Syekh Junaid Al-Baghdadi, Al-Imam Sufiyah, imam daripada tasawuf. Jarsidin arba'un, seperti yang padahkan di ibu-ibu tadilah, arba'un tarfa'ul abda ila a'ali derajat. Wa in qala amaluhu wa ilmuhu. Jadi ada 4 ujar sidin. Gawian nih atau sifat yang apabila kita gawe, kita amalkan nang 4 ini, kita memiliki sifat ini. Tinggi kedudukan kita di sisi Allah. Wa in qala amalhu, sekalipun kada banyak amal kita. Maksudnya nang wajib-wajibnya aja itu banyak. Bukan meninggalkan amal, cuma kada banyak amal. Wa in qala amaluhu wa ilmuhu, sekalipun amalnya sedikit, ilmunya kada banyak, kada alim kada. Cuma amun nang 4 ini bisi, ini tinggi ujar derajatnya di sisi Allah. Ini yang kita cari. Mun amal sudah kita kada kayak orang bahari. Ya kalau orang-orang bahari biaya 500 rakaat itu biasa. Imam Ahmad bin Hambal 300 rakaat setiap malam. Biasa itu. Bahkan di akhir hayat beliau sampai 1000 rakaat. Luar biasa, 500 rakaat, 300 rakaat, 100 rakaat. Kita kada suah beratus 100 rakaat itu sembahyang. Tahu bang membuat pondok Baitur Rahman nih lah. Bisa ya ada yang sampai 100 kira-kira. Ya Allah, lebih kalau bisa juga kada tahu bang. Artinya 100 itu ngalih. Buktinya ngalih kenapa? Kita waktu tarawih bulan Ramadan mendapat imam nang capat ke-7. Ya Allah. Itu menandakan kita ke-7 umat. Iya kan? ke-7 kita. Cuma kalau kelawasan memang kada bagus juga lah. Terlalu lawas. Cuma insya Allah lawas-lawas udah kita ini masih standar aja pian.
masih kada tapi lawas benar tuh 100 rakaat 200 rakaat nah kada kawa kita maka kita gawi nang 4 ini apa nang pertama al-hilmu hilim hilim ini jaka bahasa kita lambat marah juga sarik juga cuma lambat modelnya lambat benar sarik nah, kalau sudah anu benar hanya sarik nah itu hilim ngarannya nah, ini kucing aja ya kalau lagi makan kan perut lapar makan kucing menyasahi ke kucing sampai ke dapur ya kan nah bahja kucing ini kejam benar ya ini diantaranya orang itu nah, hilim ujar lah di kitab itu disebutkan diantaranya hewan-hewan kesayangan kita ini lah ketujuh beparak nah ya kalau datang kucing nah ketujuhnya bagus juga itu tanda nih nah atau datang kita yang peliharaan kita nih datang beparak ini kada datang kita mus bukahan nya nah ini tahuan benar tuh dah nah, tautan kucing imbah kita keluar ya masuk kucingnya langsung nah ini tadi hilim lambat marah nah ini bagus lambat marah inilah nah lambat sebenarnya bisa aja marah cuma lambat yang kedua nah wattawadu'u bersifat tawadu rendah diri nah disidin rendah diri nah kada merasa paharatnya kada merasa pokoknya kada dengar perasaan lebih itu kada rendah diri man tawada'a rafa'ahullah barang siapa bersifat rendah diri ujar Allah ujar Nabi lah rafa'ahullah Allah angkat kena derajatnya Allah angkat derajatnya dengan setinggi-tingginya derajat wa man takabbara barang siapa bersifat sombong nah wada'ahullah Allah hinakan ia nah, itu bersifat tadi rendah diri kita itu sama aja nih kayak orang juga nah jangan ada perasaan lebih nang ketiga ujar sidin wassahau pemurah nah pemurah bagus juga ini biasanya maaf hilim nah ini bekawan biasanya lawan rendah diri lawan pemurah kena nah pemurah malah rahmatullah alaih juga dapat rahmat Allah ini nah, kada amalan kada banyak kada nah, ilmu kartepi tinggi kayak orang juga cuma tadi nah, orangnya bagus tawadu rendah diri nah pemurah ya kan yang terakhir wa husnul khuluq akhlak baik pak tinggi nilainya pian di masyarakat saja pak disukai orang nah senang orang ya kan ketujuh orang kenapa memiliki 4 sifat ini nah bagus orang ketujuh karena apa nah setiap misalnya nyaman modelnya bagus akhlak nah baik akhlak dan ini nilainya tinggi al adabu faqa minal ilmi adab itu lebih tinggi daripada ilmu nah al ilmu afdalu minal amal ilmu lebih hebat daripada amal urutannya nih kan adabnya biar kerja pintar pian cuma beradab pak orang ketujuh ya kalau nah inggih pun nah, punten di orang Bandung ya kah nah mangga ya pikirnya mangga apa aja orang nih nah ngerti paham punten mangga ya pikirnya mangga apa aja orang nah bahasa itu kalau Banjar Andika apa aja lah Andika nah Andika tuh bahasa Nangharat itu nah ada renjak ulun ketemu orang tua Andika dari mana dulu pikir oh Andika ini bahasa halus itu adab juga itu orang lawan tua atau nang anu mungkin bagus juga pian beulun tuh ya guru-guru kami itu malajari nah bepian beulun nah mungkin bebuhan yang lawas di Matapura tahu lawan arwah guru usop nah
Guru usuk tuh alim itu bepian beulun termasuk lawan kita. Nah guru anu enggih ulun anu itu ada melajari nih nah bahwa adabnya luar biasa. Apalagi lawan kuitan lah. Ini beikam lawan kuitan ya kah misalnya nih. Nah, kamu sudah makan gajah? Oh, ini kuitan surang, lain orang kuitan. Nah, tuh sadang tuh huban tuh jadi dibuangi ya. Tuh hak sudah jadi ini kuitan surang dia nung itu. Leh. Nah, itu ada beadab biar beilmu ujar. Kada jadi apa-apa ilmunya. Kada membawa barokah, makanya maaf setiap orang lah. Ini kita kada bisa soal umum, soal agama aja karena soal agama nih. Itu kada berataan nang berhasil, tergantung adabnya pian. Lo banyak kan nang pintar-pintar tuh banyak nang pintar-pintar. Kadang-kadang kada berhasil juga. Pintar ini kada menjamin juga. Nah maaf, tapi kalau dunia nang pintar biasanya berhasil. Itu urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat, nang pintar belum tentu, pian. Nah, pintar ininya tadi bisa ada karena apa? Itu deh lawan perguruan, beadab. Lawan perguruan suka. Itu nang alim-alim itu berdak membawakan tas guru, ya kalau ketujuh membawakan banyak minum guru. Nah, lain haji anu tadi lah lain. Nah, membawakan baju guru, modelnya. Bawakan tas guru. Nah itu memang adab, itu berkahnya kan luar biasa. Siapa nang memberi itu? Allah. Allah memberi berkah tadi, berkah ilmu tadi. Luar biasa. Menampak ini digawi luar biasa pian. Nah takut tidak diterima segala amal jisidin kita. Dan takut tidak diampuni segala dosa-dosa kita. Karena diampuni dosa lawan Allah. Nah, cuma ujar ulama tanda Allah masih membuka pintu taubat lawan kita, masih membuka pintu ampunan lawan kita apa? Mulut kita masih bisa mengucap istighfar kepada Allah, itu menandakan Allah masih membukakan pintu maafnya lawan kita. Nah, itu kelebihan istighfar karena itu janji. Barang saya meminta ampun lawan aku, kok ampuni ya Allah. Tandanya apa? Selagi kita masih kawak mulut mengucap istighfar, disitulah ampunan Allah masih dibuka. Nah, ada kena wayahnya orang-orang maaf yang kada kawa istighfar lagi. Nah, Allah kada mahandaki inya nih nah istighfar. Allah tutup, ya kada ingat lagi istighfar. Kita masih ingat istighfar. Itu alhamdulillah. Istighfar ya Allah, nah segala kebaikan, segala kesalahan. Ini pun sudah orang nang takut lawan Allah, biar luar biasa. Tegawi nang makruh, jangan kan makruh, tertinggal nang sunnah, istighfar. Istighfar. Banyak ulama-ulama soleh itulah. Nah, karena tegawi nang sunnah, karena tegawi mungkin sibuk lalai dan sebagainya, langsung beristighfar. Disebutkan ala Imam Abu Bakar Al-Waraq, nah, seorang ulama besar, lalu berkisah-kisah, nah melihati ada rumah nih, nah kita kan ajak perjalanan rumah lah, nah cuma ini gambaran aja biar kita tahu nih, melihat rumah, lalu rumah ini kosong kada dipakai orang, lalu sidin berpandir, jadi rumah sayangnya rumah siapakah ini nih? Jika dipakai bagus benar Bang atau disewakan kah ya kah atau misalnya dipinjamakan ke orang kah daripada kosong sabat nang kayak ini tuh ucap astagfirullahaladzim sidin ingat gitu langlup malamnya pian membaca istighfar luar biasa banyaknya. Kenapa ya Allah maapakan ulun, kenapa siang tadi ulun ucap kata-kata nang kayak itu kada bermanfaat, tolong ampuniakan ulun. Padahal itu kada berdosa. Layaknya cuma kada bermanfaat, cuma kada berdosa itu. Minta ampunnya lawan Allah luar biasa. Apalagi maksiat, lawan dosa. Akhirnya disuruh banyak kita. Istighfar lah baca 70 kali kah. Nah, 100 kali. Cuma ada istighfar yang dibaca 70 kali imbah asar. Nah,
imbah asar baca 70 kali. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Barang siapa membaca 70 kali, dosanya sama nina sanatan 80 tahun. Ada yang madahkan 70 tahun dari dosanya diampuni lawan Allah lah. Ada yang mengatakan seluruh dosa, ada yang mengatakan dosa-dosa kecilnya. Ya Rasulullah, ulun Rasulullah hai. Nah, karena tapi ada juga bang dosa kira-kira. Nah, guys, ada sampai umur ulun sampai 70 tahun. Nah, ya Rasulullah, andai kita dosa ikam kada sampai 70 tahun, maka kedua orang tua ikam dapat ampunan daripada Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, orang tua ulun baik juga bang ya Pak. Oh ya Rasulullah, maka dang sanak ikam dapat ampunan Allah. Untung kada. Ini ayat yang lain. Nah, mendang sanak ulun baik jupang ya Rasulullah, maka tetangga ikam dapat ampunan Allah. Untung kada beparak orang nang membaca istighfar 70 kali setiap ba'da asar. Untung. Untung keluarganya, ya Allah. Untung misalnya orang tuanya dapat manfaat nang kayak itu tadi. Nah, jadi kita baca istighfar. Mun labih panjang, bagus lagi. Ada istighfar, kita membaca istighfar. Yang minta ampun kepada Allah di waktu sunyi, ya Allah. Nah, di waktu santai itu nyaman baca istighfar. Kawa man apa ngajak kita mendalami menghayati kita. Dan tidak diberinya rahmat kepada kita. Akan tetapi janganlah putus asa pula ujar Sidin daripada mengharap keampunan Allah dan keridhaan Allah dan rahmatnya Allah. Lebih aula, nah lebih lagi maksudnya hendaklah selagi dalam sehat. Nah, sehat itu disertakan takut daripada harap. Nah, artinya lebih banyak kita takut daripada mengharap waktu disehat. Bagus itu. Tapi harapnya masih hadap juga lah. Tapi adapun tatkala di dalam sakit, di sini istimewa lagi di dalam sakaratul maut, maka hendaklah diberatkan harap daripada takut. Nah, banyak-banyak berharap mun sudah garing. Mun kita sudah sakit, nah itu mengharap Allah aja lagi. Nah ya Allah, ulun nah tahu ya Allah hai. Ulun ini banyak maksiat, banyak dosa. Pian tahu aja mun ulun kisahkan. Nah tapi ulun yakin pian ini maha pengampun. Nah gitu. Nang kayak syair Abu Nawas yang dibaca imbah Jumat ya. Yang ilahila tulil firdausi akhlak nih. Nah itu kan bahasa Abu Nawas itu. Ilahi ya Allah, ilahila tulil firdausi ya Allah. Nah ulun ini ilahila tulil firdausi ahla. Ya Allah, nah ulun kada kawa mengharap surga firdaus. Nah, kenapa? Karena tadi banyak kesalahan. Nah cuma ulun ini andai kata pian masukkan ke neraka. Nah, ulun ini mun pian masukkan ke dalam surga, ulun ini kada pantas. Nah, kada pantas. Bukan ahlinya. Dan apabila pian masukkan ke neraka api neraka jahim, neraka maksudnya neraka jahim. Nah, ulun kada kuat. Nah, tahu aja pian itu. Kan masuk surga kada cocok ulun nih. Kan masuk neraka kada kawa ulun ini. Nah, ya Allah. Ya, tapi pian ini maha pemurah ulun tahu. Nah, maka mun pian maha pemurah ampuni dosa-dosa ulun. Nah, itu bahasa kias lah. Itu. Jadi akhirnya diampuni juga dan dasar wali juga Abu Nawas. Nah, Abu Nawas itu wali pian. Nah, pada sehat daripada putra daripada Raja Harun Ar-Rasyid waktu itu. Seorang nang alim. Nah, tapi kadang-kadang ya dari pangnya lahnya penyair. Nah, Imam Syafi'i ini asalnya kada mau beparak Imam Syafi'i. Kadangnya sini ketujuh bersair waktu itu. Nah, tapi di akhir hayatnya ternyata ada tadi tulisan-tulisan itu membaca datang menangis Imam Syafi'i. Nah, waktu meninggalnya Abu Nawas tadi.
Ya Allah, nah soalnya sidin di akhir ayat bertobat macam-macam, sidin mungkin ada kesan aulia Allah sealinya. Itulah kita jadi di sini banyak mengharap lawan Allah di akhir hayat pun kita sakit nih, pun sudah sakaratul maut sebab amalan kada kawal lagi kita. Hendak membaca Quran kada kawal, hendak sembahyang kada kawal lagi, hendak membaca tasbih gin kada kadengaran lagi sudah. Pun sudah sakit bepandir ngalih. Ya Allah, namun lagi sehat makanya mun 30 sehat nih Allah lagi sehat. Yang sudah sakit ya Allah kada tapi kadang Allah aja. Nah, bini Allah aja. Nah, pindah kadang-kadang lagi ya Allah. Nah, jadi itu tadi tampil sehat tadi. Gunakan kebaikan kita. Nah, mengharap lawan Allah, banyak-banyak takut lawan Allah, Jasidin. Nah, mengharap tapi tetap mengharap ampunan dan rahmatnya Allah. Nah, hendaklah pula kita sabarkan daripada sakit dan banyak-banyak istighfar yang lebih dahulu menjadikan akan taubat. Artinya apa? Bertaubat dulu, nah baca istighfar daripada kesalahan-kesalahan kepada Allah, minta ampun kepadanya dan mengharap ampunannya, ridhonya dan rahmatnya, dan kita serahkan diri kita, ruh kita kepada Allah, lebih utama lagi semata-mata mengharap rahmatnya saja. Nah insya Allah kita masuk sudah nih, belum kah? Dikit lagi. Rahmatnya saja lagi sabda Nabi SAW, sabda Nabi la tajmi'ani fi qalbi 'abdin fi misli hadzal mautin illa a'tahullahu ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Artinya tidak berhimpun oleh yang dua perkara yang tadilah haub lawan roja tadi, takut lawan harap tadi di dalam hati orang yang beriman. Nah, seseorang hamba Allah pada seumpama ini tempat melainkan adalah diberi Allah akan barang yang diharapnya dan disejahterakan akan barang yang ditakutinya. Maksudnya apabila ada di hati kita rasa takut lawan Allah, rasa harap lawan Allah ada di hati kita, yakinlah kita akan diberi keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi ada rasa takut lagi lah. Nah, takut kita di hati ini nah lawan Allah. Banyak kita takut lawan harap juga, mudahan ya Allah pahala ulun yang berjamaah diterima, mudahan zikir ulun diterima, mudahan sedekah ulun diterima. Nah, berharap lawan Allah kebaikan, sedangkan maksiat mengharap ampunan lawan Allah. Apabila itu ada ujar Allah di hati hamba, nah, maka ia akan aku beri keselamatan ujar Allah karenanya. Dan aku berikan, aku hilangkan, aku sejahterakan dari barang yang ditakutinya. Kada betah takutan kita. Ini makin takutlah kita lawan Allah di dunia makin aman. Ya itu balikannya. Semakin takut dengan Allah, semakin takut dengan Allah, semakin aman di akhirat. Tapi sebaliknya, wani lawan Allah di dunia, lihat kita di akhirat kita. Oh berat kita lawan Allah karenanya. Dan hendaklah seyogyanya hati kita daripada khawatir Yusidin. Nah, lah khawatir dunia, nah, dan khawatir cobaan daripada iblis dan khawatir daripada sakaratul maut. Nah, maka hendaklah semata-mata sabar daripada percobaan yang demikian itu dan baik sangkalah kepada Allah Ta'ala serta jangan ada lagi kata-kata yang lain disebut selain daripada la ilaha illallah hingga akhir kalam serta menghadirkan pula akan maknanya karena sakaratul maut ini menentukan pian lah. Nah ini ada kisah yang terakhir nah belum mau habis bang waktunya, nah belum tutup sudah. Nah jadi orang ini yang laki muslim Islam artinya nang perempuan non muslim. Nah, jadi nang laki ini hendak benar lan bibinian ini hendak benar cuma artinya apa seorang muslim nih. Nah ini non muslim nang biniannya nang kayak itu juga aku nih hendak lawan lakiannya nih cuma aku lebih beda agama sama-sama kuat agama akhirnya ada mau peparah. Lalu di sakaratul maut di akhir-akhir detik pian
Jadi ini berkat kada ilmu nih lah. Akhirnya orang Islam tadi, orang Muslim tadi, mohon aku mati dalam keadaan Islam, inya mati dalam keadaan non Muslim, gitu aja. Maka aku kada terkumpul di akhirat kena. Maka aku nih hendak benar di dunia kada terkumpul, di akhirat barang terkumpul. Mau kada mau aku nih paksa baalih agama. Baalih agama. Jadi aku sudah mau mati agamanya aja. Supaya apa? Supaya di akhirat terkumpul nyaman. Dikira nyaman. Terkumpul. Akhirnya meninggal dalam keadaan Nasrani. Karena agamanya Nasrani lah. Nah, na'udzubillah. Lalu biniannya imbahat itu lawan kada lawas garing juga. Lalu terpikir, mun aku mati dalam keadaan Nasrani, aku kada terkumpul lawan lalakian tadi. Mau kada mau, aku nang masuk Islam. Men aku masuk Islam, aku terkumpul lawan lakian tadi. Akhirnya di akhir hayatnya be Islam perempuan tadi. Ini tadi soal khotimah apa tadi? Husnul khotimah kada tahu kita lihat di akhir hayatnya nang Muslim tadi. Meninggal dalam keadaan kafir kepada Allah. Sebaliknya yang kafir di akhir hayatnya husnul khotimah. Nah ini yang kita jaga tadi. Makanya lah. Nah di akhir kita doa ya Allah bi husnul khotimah. Nah kita minta di akhir nih. Nah karena kita kada tahu di akhir pian. Kan orang tadi bagusnya Islam seumuran, di akhir detik-detik seratul maut berubah. Sedangkan perempuan tadi kan kafir berumuran, di akhir detik-detiknya berubah tadi menjadi muslim. Mun Allah menghendaki inilah dan kita kada tahu. Nah makanya itu kita minta lawan Allah mudah-mudahan husnul khatimah lah. Nah jadi mudah-mudahan ini saja pengajian kita yang lalu sampaikan yang akan datang insya Allah karena tentang husnuzon billah, husnuzon dengan Allah. Nah kita perlu husnuzon lah. Nah kenapa Allah ini pindah memberi aku kehidupan yang kakak ini aja? Kenapa pindah garing aja aku nih? Pindah tidak ada kesehatannya, makin berubat makin garing, ya kah? Kan orang kada berubat-ubat pindah sehat benar. Orang sotomat berubat macam-macam ubat diuntali garing terus. Nah itu mungkin kita husnuzon lawan Allah kananya. Nah mudah-mudahan ini saya berulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Berkat berkumpul pada hari ini sama-sama kita niat menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah. Dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan mudah-mudahan diterima segala amal kebaikan kita, dan mudah-mudahan segala dosa kehilafan kita mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kedua orang tua kita atau yang baik yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia mudah-mudahan selalu mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kepada yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan dosa-dosa mereka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan anak cucu kita nantinya Allah jadikan anak yang soleh, solehah, taat kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kepada kedua orang tuanya, dan mudah-mudahan pada nanti kita pada sampai waktunya, mudah-mudahan Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, hidup dan mati membawa iman, bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah pada akhir umur kita, dan mudah-mudahan nantinya pada hari kiamat Allah kumpulkan kita bersama orang-orang soleh, bersama aulia Allah, wabil khususnya Allah kumpulkan kita dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau. Dengan syafaat beliau itulah mudah-mudahan nantinya kita bersama-sama beliau insyaallah masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di suratil Fatihah. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhta'na wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma ta'lamu bihi minna. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarraq min ba'dihi tarfaqan ma'suma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilma. Rabbana atina fid
dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.